Ikinyoma cya jenoside ikorerwa abahutu mu mpamba Tshisekedi yajyanye in New York. In the grand of halls of New York, where world leaders gather to shape the future of humanity, one voice arrives carrying a controversial burden. President Felix Tshisekedi of Democratic Republic of Congo takes the stage of 18th United Nations General Assembly, not just to speak of peace, but to push forward narrative his critics call dangerous lie. A story of so-called genocide against the Hutus in Congo, a claim Rwanda firmly reject, branding it as political theater to mask Kinshasa's own failure. Today, we uncover the truth behind the speech, the strategy, and the silence of millions still trapped in the shadows of conflict. Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo RDC Felix Tshisekedi yageze New York ku mugoroba wo kuri iki cyumweru, aho yitabiriye inama rusange y'umuryango w'abibumbye ONU izaterana ku nshuro ya 80. Bikaba byizewe ko azongera gutakambira amahanga ngo ashyigikire ikinyoma cya leta ye cy'uko RDC habaye jenoside yakorewe abahutu basanzwe bita Genocide. Ngo iyo niyo jenoside ngo ishobora kuba ngo imaze iminsi ngo ibereye muri Congo yiswe ngo ni Genocide. Ni ikinyoma ubutegetsi bwa Felix Tshisekedi bumaze igihe bukwirakwiza buvuga ko ari jenoside yakozwe n'u Rwanda ndetse n'imitwe irimo M23, ibintu u Rwanda rwamagana kandi rukabyamaganira kure, ahubwo rukavuga ko ari amaco y'ubutegetsi bwa Kinshasa yo gutwikira amakosa yabwo. Iyi nama ya Loni Tshisekedi yitabiriye igamije kwizihiza isabukuru y'imyaka 80 Loni imaze ishinzwe, ikazaba ifite insanganyamatsiko igira iti kuba hamwe biruta byose, imyaka irenga 80 mu bikorwa byo kunga ubumwe, iterambere n'uburenganzira bwa muntu. Uyu mwaka Tshisekedi yagize Vice Perezida w'inteko rusange y'umuryango w'abibumbye. Mu nshingano ze harimo gufasha Perezida w'inteko rusange mu gukurikirana ibikorwa, gutegura no gushyira ku murongo w'ibyigwa ingingo zitandukanye ndetse no kugenzura uko amategeko agenga inteko rusange yubahirizwa. Kuva ku wa kabiri tariki ya 23 Nzeri, abakuru b'ibihugu bazatangira kugira icyo bageza ku nama y'inteko rusange ya Loni, aho Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ari we uzafungura mu gihe ku uyu mugoroba Felix Tshisekedi azageza ijambo ku bazitabira inama. N'ubwa gatandatu azaba avuze mu nteko rusange ya Loni avuga kuva yagera ku butegetsi. Ku ruhande rwa Kinshasa, ibibazo by'ingenzi ni byinshi. Byitezwe ko Tshisekedi azahagarara ndetse akanahagarika imbogamizi z'umutekano muri RDC, gukomeza gusaba amahanga kwemeza jenoside yiswe Genocide, ndetse ko gukoresha neza amahirwe y'ijwi n'ijambo bitangwa no kuba Vice Perezida w'inteko rusange ya Loni kugira ngo yigwize amaboko mu gihe mu gihugu cye hakiri ibibazo by'umutekano. Ubutegetsi bwa RDC bugaragaza ko mu myaka 30 abarenga miliyoni 10 bamaze kwicwa, abarenga miliyoni 5 n'abanyekongo bava mu byabo imbere mu bihugu, n'abandi barenga miliyoni 5 bahungira mu bihugu by'amahanga birimo n'u Rwanda mu gihe cy'imyaka 30 ishize. Ibi bishingirwaho n'ubwo butegetsi bukagaragaza ko habayeho jenoside yakorewe abahutu muri RDC, ndetse na raporo zimwe na zimwe za HRW zikabishyigikira. Ubuyobozi bwa Tshisekedi bwagaragaje ko ubwicanyi bumaze imyaka bubera muri RDC guhera mu 1998. Ubu ngubu ngo bwakwitwa jenoside aho kuba Genocide, kuko bamaze imyaka babivuga. Ati ibingibi ntabwo byagakwiriye kwitwa Genocide, ahubwo bikwiriye kwitwa jenoside, kuko ngo ibingibi bimaze igihe bivugwa. Ariko reka dusubire inyuma ho gatoya.
Ibi ngibi byatewe n'uko Kongo ubundi ikunze kugwa mu makosa cyane, maze nk'aho perezida w'u Rwanda cyangwa se u Rwanda ruba rwarabanje kumugira inama agasa nk'aho yerekanye ko abyumvise, nyamara agati mu matwi, maze we agasa nk'aho abyirengagije. Benshi mu basesenguzi mu bya politike bo muri RDC bagaragaza ko nta jenoside yakorewe abahutu yabayeho muri icyo gihugu, ahubwo bakanenga ubuyobozi bubi butita ku baturage ko bwabaye intandaro y'abapfuye mu burasirazuba bwa RDC. Ngiyo inkuru. Ibi ngibi Perezida Felix Tshisekedi yabonye ko bitazakemukira muri Afurika gusa, ahubwo ndetse ko ibihugu byose yagerageje kwitabaza, bibe ibihugu byohereje SADC birimo ngo Mali, South Africa n'ibindi ndetse n'u Burundi. Ibi ngibi byacitse intege cyangwa se byabanje kumugaragariza yuko bishoboye, nyamara nyuma birananirwa, aho ahanganye n'uyu mutwe wa M23 kuva mu mwaka washize kugeza ubu ngubu ngo umwaka wenda gushira. Nyamara ngo kuba ngo bavuga ikinyarwanda ndetse n'u Rwanda rukaba nta kintu kinini rwabivuzeho cyane. Ibi ngibi akaba ari byo bashingiraho bashinja u Rwanda iyo jenoside ngo yitwa ko ishobora kuba yarakorewe abahutu hanze, ubwo ni muri Kongo. Iki cyemezo cyangwa se ngo iyi nkuru yayijyanye nk'aho ari impamba yari imuherekeje i New York, ubwo hari hateranye inama y'ibihugu 80, aho ngo ni ibihugu 80 bikoze umuryango umwe n'ubundi wa Loni, aho ngo bijya biterana buri gihe runaka baba barateganyije, maze bakagira inama bakora ndetse n'ibyo bigaho, ariko cyane cyane biba bigamije umutekano w'isi yose, dore ko Loni cyangwa se UN ari wo muryango ushinzwe ibijyanye n'amahoro n'umutekano muri rusange ku isi. Ngo kuri iyi nshuro Perezida wa Repubulika Ibrahim Iharanira Demokarasi ya Kongo RDC Felix Tshisekedi yageze i New York ku mugoroba wo kuri iki cyumweru, aho yitabiriye inama rusange y'umuryango w'abibumbye ONU izaterana ku nshuro ya 80. Bikaba byitezwe ko azongera gutakambira amahanga ngo ashyigikire ikinyoma cya leta ye cy'uko RDC habaye jenoside yakorewe abahutu basanzwe bita Genocide. Ati hari ijambo ryo muri Kongo bakunda kwita Genocide, ngo nyamara ibi ngibi byaturutse ngo kuri jenoside byitwa yuko ishobora kuba yarakorewe abahutu. Acyumva yuko iyi nama ngo izaba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku nshuro ya 80, yahisemo kuba yakwihuta kandi yihutana iki kibazo kimeze nk'icyifuzo. Ati ibi ngibi mushobora kuba mwabibaza ababishinjwa, urugero nk'u Rwanda ndetse na M23, ngo iyi Genocide ahubwo ngo itagakwiriye gukomeza kwitwa Genocide, ahubwo yakwitwa jenoside, ngo kuko iki kibazo tumaze iminsi tukivuga dutakamba, ahubwo ikwiriye kwitwa jenoside yeruye. Ngo niyo mpamvu ngo ibi ngibi ngo tugomba ngo kubirebaho ndetse bikanaryozwa n'ababishinjwa, ubwo ni M23 ndetse n'u Rwanda. Ni ikinyoma ubutegetsi bwa Tshisekedi bumaze igihe bukwirakwiza, buvuga ko ari jenoside yakozwe n'u Rwanda ndetse n'imitwe irimo M23, ibintu u Rwanda rwamagana, ahubwo rukavuga ko ari amaco y'ubutegetsi bwa Kinshasa yo gukwirakwiza amakosa yabwo. Ngiyo inkuru y'ibijyanye ngo n'amakuru cyangwa se n'impamba uyu nguyu Felix Tshisekedi ngo yajyanye muri Kongo, mu gihe yumvaga ko iyi nama igiye guteranya ku nshuro ya 80. Aravuga ati reka ngende ariko njyanye iki kintu kimeze nk'icyifuzo kugira ngo amahanga nayo niyumva hari ikosa nakoze maze ntazanshinje, cyangwa se niba hari icyo yabikoraho agerageze agire icyo abikoraho. As the light dim on the world's grand stage, Tshisekedi's words linger, not truth but as echoes of dangerous distortion. History is not written by those who shout the loudest, but the undeniable evidence of survivors' memory and justice in the heart of the
Great Lakes, where wounds are still healing, Rwanda stands unyielding to lie with erase the reality of 1994 genocide against the Tutsi. And so, beneath the marble walls of the United Nations, one fact remains unshaken: truth endures even when wrapped in the cloak of deception. Nkunda kubabwira yuko amakuru meza nk'aya ari akagaruka. Reka nkwibutse gukora subscribe maze like na share kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi bijye bibasha kugera kure. Reka ngusezere nkubwira nti hasta la vista.